Motosiklet ve ötesi olarak herkese merhabalar. Arkadaşlar geçen hafta bildiğiniz gibi motosiklet yağları üzerine sizlere detaylı şekilde bilgi aktarmaya çalıştık. Bu hafta sizlere motosiklette kullandığımız en önemli ekipmanlardan biri olan lastikler hakkında kendi tecrübe ve deneyimlerimle birlikte mekaniker arkadaşlarımdan öğrendiğim zaman içerisinde bilgileri de derleyerek bir sunum yapmaya çalışacağım. Lastiklerde nelere dikkat etmemiz gerekir? Lastik alırken neleri kontrol etmemiz lazım? Motosikletimizde hangi lastikler uygundur? Bunları nasıl öğrenebiliriz? Lastiklerin üzerinde yazan rakamlar, harfler neyi ifade ediyor? Bunları sizlere aktarmaya çalışacağım. Bundan önceki motosikletimde bildiğiniz gibi 240.000 kilometre yaptım. Dolayısıyla çok fazla lastik deneme şansım oldu. Bu da bana tabii ki tecrübe kazandırdı. Ondan önceki makinemde 175.000 kilometre yol yaptım. 750 Shadow'da. Onda da pek çok markayı denemek ve tecrübe etme şansına sahip oldum. Tüm bunlarla birlikte motosiklet konusunda mekaniker olarak çalışan pek çok arkadaşım var. Onlarla da bunları çok konuştuk. Onlardan da değerli bilgiler edindim. Lastik konusunda size tüm bunları bir araya getirdiğimde sizlerle de paylaşmak istedim. Lastik motosiklette son derece önemli bir konu arkadaşlar. Lastik seçerken son derece dikkatli olmamız lazım. Nelere dikkat etmemiz lazım? Bunları da sizinle paylaşacağım. Lastik konusunda ilk önce bayilerden başlayalım. Yani motosikleti aldığımız yerden başlayalım isterseniz. Motosikleti satın aldığımızda üzerinde zaten lastikleriyle birlikte alıyoruz doğal olarak. Her motosiklet firmasının dönem dönem çalıştığı lastik firmaları var arkadaşlar. Harley mesela çok uzun zamandır Dunlop firmasıyla çalışmakta. Son 10 yıldır Michelin firmasıyla çalışmakta. Michelin de bazı lastikler üretmekte. Bazı modelleri için, her model için Michelin üretmiyor. Mesela Sportster, Dyna, Street modellerinde Michelin lastikleri var. Dunlop daha çok soft day ve touring makinelerinde kullanılmakta. Ağır motorlarda Dunlop kullanmakta. Bunun sebebi sert bir lastik ve ağır yük altındaki performansı daha başarılı. Michelin biraz daha hafif motosikletlerde daha fazla kullanılan bir model. İkisi de Harley'in kendi orijinal lastiklerini üreten firmalar. Benim fikrimi soracak olursanız ben kesinlikle Dunlop kullanın derim. Hangi motoru kullanıyorsanız kullanın. Sportster de kullansanız, Street de kullansanız, Dyna serisinde kullansanız, illa Harley'in orijinal lastiğini alacağım diyorsanız Dunlop alın derim. Ben Michelin çok fazla kullandım arkadaşlar. Çeşitli zamanlarda Michelin takım setlerini alıp kullandım. Lastiklerinizi değiştirirken mutlak suretle takım halinde değiştirin arkadaşlar. Arka lastiği farklı bir zamanda, ön lastiği farklı bir zamanda değiştirmeyin. Daima birlikte bir takım set halinde değiştirmeye bakın. Bu çünkü performansınızı son derece etkileyen bir etken. Dunlop lastiklerini neden tavsiye ediyorum arkadaşlar Harley'de? Dunlop ağır yük altında son derece başarılı bir lastik. Ben Dunlop kullandığım dönemlerde kesinlikle kaplama çatlaklarına yahut kaplama atması dediğimiz etkenlere şahit olmadım. Böyle bir tecrübe deneyimim olmadı. Ama bunun yanı sıra Dunlop'ta başka ne gibi artılar var derseniz, Dunlop arkadaşlar sert bir lastik. Bu da size nerede artı getiriyor? Uzun mesafeler yol alabiliyorsunuz. Bundan dolayı da yol tutuşunda bir kayıp yaşar mıyım diye düşünüyorsanız şöyle söylemek lazım. Sert lastik kullanıyorsunuz arkadaşlar. Isınma süresi biraz daha uzun oluyor. Yani İstanbul'da örnek verirsek kışın 20-25 kilometreden önce Dunlop ısınmıyor arkadaşlar. 20-25 kilometre de şehir içinde iyi bir mesafe. Bu sürede genelde gideceğimiz yere varıyoruz zaten. Kışın sert lastik bu yüzden biraz sıkıntılı. Ama yazın bu bir sorun teşkil etmez. Çok kısa mesafeler içerisinde lastiğiniz ısınıyor zaten. Sert lastiğin başka bir avantajı da arkadaşlar uzun kilometre ömrü. Yani bir Dunlop lastiğiyle rahatlıkla 40.000 kilometreleri çok rahat şekilde yapabilmektesiniz. Hemen hemen her markanın lastiğini deneme, tecrübe etme, hatta birkaç kere takıp deneme şansına sahip oldum. Hangi firmaların lastiklerini almamız daha yararlı olacaktır veya faydalı olacaktır? Bunları size elimden geldiği kadar aktarmaya çalışacağım. Kötü bir lastik olduğunu ben düşünmüyorum işin aslı. Yani bütün bugüne kadar kullandığım lastikler marka olan lastiklerdi. Yani Dunlop, Michelin, Metzeler, Pirelli, dünya global şirketleri olan lastik firmaları. Bu lastik firmalarının
aslında kötü bir lastiği de yok diyebilirsiniz. Burada önemli olan sizin motosikletinize uygun olan lastiği bulmanız ve kullanmanız ve tecrübe etmeniz. Burada iki tane seçeneğiniz var arkadaşlar. Birincisi, eğer lastikler hakkında çok fazla bilgiye sahip değilseniz ve araştırma yapmıyor iseniz, ben fabrika lastiklerini kullanmaya devam edeceğim diyorsanız, evet, Michelin ve Dunlop arasında seçeneklerden birini kullanacaksınız demektir. Ama ben size tecrübelerimle öğrendiğim bazı detayları aktarmak istiyorum. Arkadaşlar, motosiklette hangi lastiği kullandığınız fark etmeksizin bazı kriterlere çok dikkat etmeniz lazım. Bunların başına lastiğinizin üretim tarihini çok iyi bilmeniz lazım. Yani bir lastiğin üretim tarihi DOT dediğimiz bir sertifikasyonla 4 haneli olarak yapılmakta. 2000 yılı öncesinde olan lastiklerde 3 haneli arkadaşlar, ama 2000 yılının öncesindeki model lastikleri bulmanız zaten pek mümkün değil bu zamanda. Artık 4 haneli rakamlar şeklinde. İlk 2 hanesi arkadaşlar haftayı belirtmekte. Son 2 hanesi de yılı belirtmekte. Lastik alırken birinci olarak bakmanız gereken en önemli nokta üretim yılı arkadaşlar. Bu son derece önemli. Peki burada lastiğin ömrü, raf ömrü ne kadar oluyor sorusu gelmekte. Arkadaşlar, Japon Araba Üreticileri Derneği JATMA'nın açıklamış olduğu bir lastiğin fabrika şartlarında uygun depolanması durumunda 10 yıl raf ömrü vardır. Bu noktada arkadaşlar depoların bazı sertifikalara da ihtiyacı var aslında. Ama böyle bir sertifikaya sahip bir depo olduğunu ben düşünmüyorum. Böyle bir denetleme sisteminin olduğunu da düşünmüyorum. Hani 10 yıllık bir süre verilmiş ama ona bakarsanız Amerika Ulaştırma Bakanlığı arkadaşlar ve BMW, Dodge, Ford gibi pek çok araba firması lastik ömrü olarak 6 yılı vermekte. 6 yıla itibaren lastiklerinizi kullanın ya da kullanmayın, değiştirin denmekte. 10 yıl çok uzun bir süre ve hangi şartlarda lastiğin saklandığı da burada çok önemli bir hale gelmekte. Bu noktada dikkat edilmesi gereken bazı hususlar var. Mesela bu lastikleri sakladığınız yerde karanlık olması lazım. Gün ışığı almaması lazım. Herhangi bir elektrikli cihaz çalışmaması lazım ki ozot üretmesin. Ozot bu lastikler için son derece tehlikeli ve ömürlerini kısaltan, dolayısıyla yol tutuşu performansını olumsuz yönde etkileyen bir etken. Rutubet olmaması lazım. Belli bir ısı derecesinde olması lazım. Ayrıca yerden de 10 ila 15 santim yüksekte stoklanıyor olmaları gerekmekte. Gün ışığı kesinlikle almaması lazım. Yani bir lastik almaya gittiğinizde cam mekanın önünde satılan bir lastik alıyorsanız geçmiş olsun, zaten verdiğiniz paraya yazık ediyorsunuz. Fabrika şartlarından kastettiğimiz kriterler bu kadar kapsamlı ve geniş olduğunu düşünürsek bu şekilde saklanan bir depolama sisteminin olduğunu ben düşünmüyorum işin aslı. Dolayısıyla 10 yıllık raf ömrüne de inanmıyorum. Lastiğin çoğu yerde zaten pek çok firma kriter verememekte. Yani ömrü konusunda net bilgi verememekte. Tavsiyede bulunmakta. 5 ila 6 yıl. Dediğim gibi bazıları 10 yıl raf ömrü vermekte. Benim kendi tecrübe ve deneyimlerim şunu söylüyor arkadaşlar. Bir lastik maksimum çok iyi şartlarda depolandığı varsayarsak, gerçekten hava almayan, rutubeti olmayan, elektrikli bir cihazın çalışmadığı, belli bir ısı değerinde sabit kaldığı, yerden 10 ila 15 santim yüksekte depolandığı bir depodan, sahip bir depodan lastik alıyorsak, benim kendi düşüncem maksimum 3 yıl beklemiş lastik takarım motoruma. Bana göre arkadaşlar, bu sebeplerden ötürü bir lastiğin maksimum raf ömrü 5 yıldır arkadaşlar bana göre. Maksimum 3 yıllık bir lastiği alıyorum. Neden 3 yıllık lastik alıyorum, 5 yıllık almıyorum? Bu lastiğin bir de motosiklet üzerinde takılı olduğu dönem var arkadaşlar. İsterseniz bu lastik 1 yıllık bir lastik olsun. Bunu alıp motosiklete taktığınız anda bunun maksimum motosiklette kullanabileceğiniz ömrü 2 ya da 3 yıldır arkadaşlar. Diş derinliğinin hiçbir önemi yok. İsterseniz lastiğinizi hiç kullanmayın. 2 yıl sonra, maksimum 3 sene sonra bu lastiği yenisiyle değiştirmek zorundasınız. Çünkü bu lastiğin için hava bastığınız anda ömrü başlar arkadaşlar. Dış etkenleri de açık hale geliyor. Ayrıca yağmur, çamur, buzda kullanacağız. Bütün bunlar lastiğinizin ömrünü bitiriyor. İdeal olanı dediğim gibi 2 ya da 3 yıl içinde lastiğinizi değiştirmeniz. İsterseniz dediğim gibi diş derinliği hiç eksilmiş olmasın.
Bu bir şeyi değiştirmez. Bir de şunu söylemek lazım. İlk yıl lastiğinizdeki diş derinliği hızlı erir. İkinci yıl daha yavaş eriyecektir. Çünkü lastik sertleştiği için diş daha yavaş kaybeder hale gelir. Lastik sertleştiğinde arkadaşlar yol tutuşu zayıflar. Ömrü azalan bir lastik fren yaptınız arkadaşlar çok çabuk kızaklamaya girer. Çünkü tutunma özelliğini kaybetmiş. Lastiklerde diş derinliği arkadaşlar son derece önemli. Türkiye'de yasal sınır 1.6 mm ama çeşitli firmalar yaz lastiklerinde 3 mm, kış lastiklerinde 4 mm diş derinliğinden itibaren lastiklerinizin değiştirilmesini tavsiye etmekte. Ben de 3 ve 4 mm civarında lastiğin değiştirmesi gerektiğini düşünüyorum. Kış şartlarında motor kullanan biriyim. Diş derinliğinin son derece önemi var. Özellikle kışın motosiklet kullanıyorsanız. Çünkü bu diş derinlikleri sizin lastiğinizin su tahliyesini sağlayan en önemli unsur arkadaşlar. Lastiğinizin zemine temas etmesini engeller. Yani suda kızaklama olayı budur arkadaşlar. Bunun sonucunda kontrolü kaybeder. Peki böyle bir duruma düşerseniz ne yapmanız lazım? Motosikletler arkadan çekerli oldukları için arkadaşlar yapmanız gereken hareket gazı hafifçe bırakmak şeklinde olmalı. Fren yapılmayacak arkadaşlar. Bu son derece önemli. Onun yerine gazı hafifçe bırakmanız lazım. Yavaşladığınızda suyu tahliye ettiği zaman lastiğiniz tekrar yolu tutmaya başlayacaktır. Diş derinliği konusunda arkadaşlar söyleyeceğim bir nokta da diş derinliğini ne şekilde ölçebileceğiniz. Bunun için lastikçilerde veya gittiğiniz bayilerde diş derinliğini ölçen çok basit bir aparat var. Bununla diş derinliğini öğrenebilirsiniz. Ayrıca her lastiğin üstünde desenlerin ortasında çeşitli yerlerinde diş derinliğinin yetersiz kaldığı noktayı gösteren bir işaretleme bulunur. Lastik eğer o seviyeye gelirse lastiğinizin artık değişmesi gerekiyor demektir. Ama tekrar ediyorum bu seviye çok aşağıda bir seviye arkadaşlar. O yüzden bence buraya kadar inmesini beklemeyin. Lastiğinizi 3 mm minimum 3 mm'deyken değiştirmeyi öneriyorum. Peki arkadaşlar lastik alırken nelere dikkat etmemiz lazım? Sıfır lastik aldığınızda dikkat etmeniz gereken bir noktada arkadaşlar üzerinde bir mum dediğimiz bir katman var. Bu aslında lastik üretilirken kalıptan çıkarken kalıp makinesinin yapışmasında sürülen bir koruyucu katman. Bu da yaklaşık 150-200 km sonra lastiğinizin üzerinden çıkıyor. Dolayısıyla 150-200 km boyunca lastiğinizi dikkatli kullanmanızı, çok fazla yatış kalkış yapmadan, çok fazla ani gazlama ve frenaj yapmadan stabil bir sürüşle bu 150-200 kilometrelik alan kilometre içerisinde lastiğinizi koruyacak olan mumun çıkmasını beklemenizi tavsiye ederim. Peki lastikte diğer önemli nokta ne dersiniz arkadaşlar? Lastikte bir diğer önemli nokta da arkadaşlar lastik hava basıncı. Lastiğinizin uzun zaman kullanmak istiyorsanız ve güvenli şekilde kullanmak istiyorsanız lastik hava basınçlarına çok dikkat etmelisiniz. Lastiğinizin üzerinde lastik hava basınç değerleri yazar arkadaşlar. Maksimum değerleri yazar. Ama burada sizin dikkat etmeniz gereken nokta kullandığınız motosikletin kullanma kılavuzu ve motosikleti aldığınız bayinin size vermiş olduğu bilgilerdir arkadaşlar. Yani bu motosikleti mesela ön 32, arka 36 arkadaşlar. Yüklüyken arkada 40 basıyorum. Ön yine 32 kalmakta. Lastik hava basıncı ile ilgili arkadaşlar çoğu kişinin bilmediği bir detayı da size paylaşayım. Lastik hava basıncı arkadaşlar soğukken ölçülür. Yani bu motor şu anda park halinde. Bunu en yakın benzinliğe götürüp lastik soğukken yapabileceğiniz şey ölçüm yapmak. Mesela 32 çıktı diyelim veya 32'ye tamamladınız. Bir süre kullanacaksınız. 15 dakika, 20 dakika kullanacaksınız. Sağa çekeceksiniz. Tekrar lastik hava basıncını ölçmeniz lazım. 5 PSI arkadaşlar fark çıkması lazım. Yani bu lastik 32 ile biz soğukken kontrol ettik, hava bastık. Yola çıktık. Yarım saat kullandık. Lastik ısındı. Tekrar kontrol etmemiz lazım. 5 PSI fark çıkması lazım. 32'nin üstüne 5 koyduğunuzda 37 çıkması lazım. Eğer bu çıkmıyorsa, yüksek çıkıyorsa, mesela 38 çıkıyorsa lastiğe fazla hava basılmış demektir. Lastiğe fazla hava bastıysak arkadaşlar lastiğiniz ısınmayacaktır. Yol tutuş kaybına sebebiyet verecektir. Eğer 37'nin altında değerler çıkarsa 36-35 gibi bu da size arkadaşlar lastiğinizin düşük hava basıncında olduğunu ve lastiğinizin aşırı derecede ısındığını gösterecektir. Bu da sizin lastiğinizin ömrünü azaltacaktır ve ayrıca yol tutuşunuzu da olumsuz yönde etkileyecektir. Bu durumda arkadaşlar çok önemli bir şey ortaya çıkmakta. Standart kalibrasyonu yapılmış bir cihazla lastik hava basınçlarınızı kendinizin ölçmesi son derece önemli hale gelmekte. Herkesin kendisine ait bir
lastik ağı basıncını ölçen aparata sahip olmasını ben tavsiye ederim. Evet arkadaşlar, bu hafta size lastikler hakkında bildiklerimi, edindiğim tecrübe ve deneyimleri aktarmaya çalıştım. Özellikle gelecek hafta arkadaşlar Harley sahipleri ve chopper motosiklet sahiplerini çok ilgilendiren bir nokta olacak. Çünkü bugüne kadar kullandığım chopper lastiklerinin yorumlarını yapacağım. Oldukça fazla sayıda markanın lastiğini kullandım. Hem ikinci el çıkma lastiklerini kullandım, hem sıfır lastikleri çok kullandım. Bu yüzden gelecek haftaki bölümde sizleri oldukça güzel bir tanıtım bekliyor olacak gibi gözüküyor. Hepinize keyifli sürüşler diliyorum efendim. Hepinize keyifli sürüşler diliyorum. Gelecek hafta görüşmek üzere efendim.